يعطيكم العافية صبايا وشباب. بهيدا الفيديو رح نشوف كور عن درس الفيكتور دون l'espace. رح نشوف بهيدا الكور البرودوي سكالير. ضمن البرودوي سكالير رح نشوف expression géométrique d'un produit scalaire, expression analytique d'un produit scalaire, كيف بنجيب النورم d'un vecteur. وبدنا نشوف الفيكتور orthogonal. بعد البرودوي سكالير رح نشوف البرودوي فيكتوريال. ضمن البرودوي فيكتوريال رح نشوف expression géométrique d'un produit vectoriel, aussi expression analytique d'un produit vectoriel, vecteur normal à un plan, deux vecteurs collinéaires, ou le calcul d'air. بعدين رح نشوف le produit mixte, وضمنه رح نشوف définition de produit mixte, calcul des volumes et 4 points coplanaires. بداية رح نبلش مع البرودوي سكالير، تحديدا بالاكسبريسيون géométrique de produit scalaire. Si on a deux vecteurs U et V de l'espace, on appelle produit scalaire de U et V les nombres réels notés U scalaire V définis par. بس احكي عن produit scalaire، كلمة scalaire تعني un nombre réel. Alors le produit scalaire de deux vecteurs, c'est un nombre réel noté U scalaire V et défini par U scalaire V c'est égal norme de U fois norme de V fois cosinus de l'angle UV. U c'est la norme de la vecteur U et V est la norme de vecteur V, et on a UV et l'angle formé entre les deux vecteurs U et V. Alors par définition, U scalaire V c'est égal norme de U fois norme de V fois cosinus de l'angle UV. بنشوف exemple. إذا عندي deux vecteurs U et V de l'espace tels que norme de U égale 4 et norme de V égale 5 et l'angle UV égale pi sur 3. Alors, U scalaire V c'est égal norme de U fois norme de V fois cosinus de l'angle UV par définition. Donc c'est égal norme de U هو 4 norme de V هو 5 والangle بين ال U وال V هي l'angle pi sur 3 يعني fois cosinus de pi sur 3. Cosinus de pi sur 3 هو 1/2. Alors U scalaire V c'est égal 4 fois 5 fois 1/2. Alors c'est égal 10. ننتقل حتى نشوف l'expression analytique de produit scalaire. Si on a dans l'espace deux vecteurs U et V avec le composant de U sont x, y, z et le composant de V sont x', y', z', alors on appelle le produit scalaire de U et V مثل ما قلنا هو nombre réel noté U scalaire V défini analytiquement par U scalaire V c'est égal x plus y plus z'. بنشوف exemple. إذا عندي deux vecteurs U et V avec le composant de U sont 2, moins 2 et 3 et les composants de V sont 3, 1 et moins 1. Pour calculer U scalaire V analytiquement, on dit U scalaire V par définition c'est égal x' plus y' plus z'. Alors c'est égal 2 fois 3 plus moins 2 fois 1 plus 3 fois moins 1. Alors U scalaire V c'est égal 1. ننتقل حتى نشوف النورم d'un vecteur. قبل ما اتعرف عن النورم d'un vecteur بدي اشوف الكاري سكالير. اذا كان عندي انا dans l'espace un vecteur U de composants x, y, z, on appelle le carré scalaire de U, c'est le nombre réel noté U au carré. ال U au carré par définition هو U scalaire U. نحن بنعرف ال U scalaire V c'est égal x' plus y' plus z', مثل ما شفنا بالبارتي اللي قبل. U scalaire U رح تكون x fois x يعني x2 plus y fois y يعني y2 plus z fois z alors z2. Donc U2 c'est égal x2 plus y2 plus z2. هيدا ال U2 بسميه le carré scalaire. من ناحية تانية أنا عندي U scalaire U حسب الإكسبريسيون جيومتريك بيساوي موديول لل U fois موديول لل U fois cosinus للأنجل UU. الأنجل بين الفيكتور U
ونفسه هي 0 وكوسينوس للزيرو سي إيجال 1 معناتها كوسينوس للأنجل يو إيجال 1. هيدا بيعطيني اليو سكالير يو يعني اليو 2 إيجال موديول لليو أو كاري. هيدا بيعطيني موديول لليو سي إيجال راديكال لليو 2. c'est-à-dire موديول لليو سي إيجال راديكال اليو 2 هي x2 plus y2 plus z2 alors موديول لليو سي إيجال راديكال للx2 plus y2 plus z2. بنشوف اكزامبل. إذا عندي أنا دو فيكتور u v مع الكومبوزون لل u مع الكومبوزون لل v. par exemple حتى أجيب النورم لل u. النورم لل u بيساوي راديكال لل x2 plus y2 plus z2 يعني c'est égal radical لل 2 au carré plus ou moins 2 au carré plus 1 au carré donc c'est égal radical de 9 égal 3. إذا بدي أجيب كمان النورم لل v هو aussi radical لل x2 plus y2 plus z2 يعني c'est égal radical لل 2 au carré plus 3 au carré plus ou moins 6 au carré donc c'est radical de 49 ou bien égal 7. بنتقل على الcompatibilité entre l'expression géométrique et l'expression analytique de produit scalaire. هلا أنا إذا عندي deux vecteurs u v non nuls dans l'espace عندي l'expression géométrique لل u scalaire v هي نورم لل u fois نورم لل v fois cosinus للأنجل uv. من ناحية تانية كمان عندي l'expression analytique لل u scalaire v هي x prime plus y prime plus z prime. En identifiant ces deux expressions بيطلع عندي نورم لل u fois نورم لل v fois cosinus للأنجل uv c'est égal x prime plus y prime plus z prime. هيدا بيعني cosinus للأنجل uv c'est égal x prime plus y prime plus z prime sur module لل u fois module لل v. ننتقل على الفيكتور orthogonal. إذا عندي deux vecteurs u v non nuls dans l'espace on dit que u et v sont orthogonaux si et seulement si u scalaire v égale 0. يعني إذا عندي أنا u scalaire v égale 0 متأكد إنه ال u وال v sont deux vecteurs non nuls alors ال u وال v sont deux vecteurs orthogonaux. هيك بنكون نحن خلصنا من البرودوي سكالير. ننتقل على البرودوي فيكتوريال. بالبرودوي فيكتوريال بداية رح شوف expression géométrique de produit vectoriel. إذا عندي أنا deux vecteurs non nuls de l'espace u ou v on appelle les produits vectoriels de u et v dans cet ordre وكتير مهم الأوردر هلا بنشوف بالبروبريتي ليش. Alors on appelle les produits vectoriels de u et v dans cet ordre le vecteur w. Alors le produit vectoriel c'est un vecteur. نحن قلنا les produits scalaires est un scalaire يعني est un réel بينما les produits vectoriels est un vecteur. هذا الفيكتور رح سميه w noté par u vectoriel v. هذا السيمبول بيعني vectoriel ou bien c'est u fois v. يعني فيني أنا le produit vectoriel ارمز له بهالطريقة أو عن طريق الملتبليكاسيون اللي بنعرفه ولكن الأغلب متعارف عليها هي بهالشكل u vectoriel v. Alors les produits vectoriels de deux vecteurs رح سميه أنا الفيكتور w noté u vectoriel v. هيدا ال u vectoriel v défini par module لل u fois module لل v fois sinus للأنجل uv fois n. نحن مثل ما بنعرف الموديول لل u هو la norme de vecteur u. الموديول لل v هو la norme de vecteur v. الأنجل uv هي الأنجل formé entre les deux vecteurs u et v. بيبقى عندي ال n. ال n هو فيكتور unitaire orthogonal على ال u وأورتوغونال على ال v. بما أنه ال u vectoriel v بيساوي سكالير ضرب ال n يعني نومبر ريال ضرب ال n يعني هو كولينيير مع فيكتور نورمال على ال u وبنفس الوقت نورمال على ال v. بنشوف exemple. Par exemple إذا عندي deux vecteurs u et v avec norme لل u égale 6 norme لل v égale 4 والangle بيناتهم c'est égal pi sur 3 ou bien 60 degrés. Comment on cherche alors u vectoriel v? U vectoriel v par définition c'est égal norme لل u fois norme لل v fois sinus للangle uv fois n. C'est-à-dire u vectoriel v
c'est égal 6 اللي هو نورم للU fois 4 اللي هو النورم للV fois sinus للangle بين الU والV هي pi sur 3 fois n. C'est quoi n? N est un vecteur unitaire orthogonal à U et orthogonal à V. هذا بيعطيني U vectoriel V c'est égal 6 fois 4 sinus de pi sur 3 هي radical de 3 sur 2 fois n. Alors U vectoriel V c'est égal 12 radical de 3 fois n. Alors c'est un vecteur collinéaire à n. Le n هو vecteur normal على U normal على V. والU vectoriel V هو collinéaire مع ال n معناتها رح يكون كمان normal على U ونورمال على V. بنتقل حتى اشوف النورم للU vectoriel V. إذا عندي deux vecteurs dans l'espace U et V أنا بعرف الU vectoriel V بتساوي norme للU fois norme للV fois sinus للangle UV fois un vecteur unitaire N. وكمان بعرف النورم للU بوزيتيف النورم للV بوزيتيف والسينوس ما بعرف إذا هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني بعرف إنه هيدا سكالير والسين لألو ديبون دو سين دو سينوس للU V. حتى أجيب النورم للU فيكتوريال V بما إنه هيدا سكالير ضرب فيكتور يونيتير N معناتها النورم لألو هو الفالور أبسولي لهيدا سكالير ضرب النورم للفيكتور N. بما إنه النورم للU والنورم للV بوزيتيف بيطلعوا برات الفالور أبسولي بيصير عندي alors norme للU vectoriel V c'est égal norme للU fois norme للV fois valeur absolue للسينوس UV لأن هيدا ما بعرف إذا بوزيتيف ولا نيجاتيف بضل بقلب الفالور أبسولي fois موديول للN. بما إنه الN هو فيكتور يونيتير معناتها الموديول للN égal 1 معناتها موديول للU vectoriel V c'est égal موديول للU fois موديول للV fois valeur absolue للسينوس للانجل بين الU والV. بنتقل حتى اشوف الاكسبريسيون اناليتيك دو برودوي فيكتوريال. اذا عندي انا دو فيكتور دون لاسباس الU de coordonnées x y z والV de coordonnées x prime y prime z prime راح اعتبر انا الدبل V هو البرودوي فيكتوريال للU والV. بدي اشوف انا كيف بجيب الكومبوزون للفيكتور دبل V. الدبل V بيساوي ديترمينون للفيكتور دو لا باز اللي هن الإي والجي والكا مع الكومبوزون للU اللي هن x y z مع الكومبوزون للV اللي هن x بريم y بريم z بريم. أنا كيف بعمل كالكول لهيدا الديترمينون؟ أول شي فوق أول كولون عندي بلس فوق تاني كولون عندي موان فوق تالت كولون عندي بلس يعني عندي بلس موان بلس. حتى أعمل كالكول باخد أول شي الإي بشيل اللين اللي بقلبه الإي وبشيل الكولون اللي بقلبه الإي بيبقى عندي هيدا الديترمينون. يعني باخد الإي بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الإي وبضربه بالديترمينون الباقي يعني y z y بريم z بريم فوق إي. برجع باخد الجي بشيل اللين اللي بقلبه الجي والكولون اللي بقلبه الجي بفضل عندي x بريم z بريم بضربه بالجي ولكن بدي انتبه انه هون السين هي موان راح يصير عندي موان الديترمينون x بريم z بريم فوا لو فيكتور جي. برجع باخد الكا بشيل اللين اللي بقلبه الكا والكولون اللي بقلبه الكا بفضل عندي هيدا الديترمينون بضربه بكا يعني بيصير عندي x بريم y بريم فوا كا. alors W égal حتى اعمل انا كالكول لهيدا الديترمينون بضرب y z بريم موان z y بريم فوا اي موان كمان x z بريم موان z x بريم فوا جي بلس x y prime moins y x prime fois k. Pour bien fixer cette idée, on prend un exemple. إذا عندي أنا deux vecteurs U de composant 1, 2, 1 et un vecteur V de composant 2, moins 2, 1 حتى أجيب
اليو فيكتوريال في، باخد الديترمينون بأول لين بحط الكومبوزون تبعول الباز اللي هن الاي والجي والكا، بتاني لين بحط الكومبوزون تبعول الاو، وبتالت لين بحط الكومبوزون تبعول الفي. واكيد عندي اول كولوم بحط فوقه بلس، الثاني موان، الثالث بلس. هلا حتى اعمل كالكول للديترمينون، باخد الاي بشيل اللين والكولون اللي بقلبن الاي، بفضل عندي هيدا الديترمينون، يعني هيدا الديترمينون فوق اي، برجع موان، باخد الجي بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الجي، بفضل عندي هيدا الديترمينون، يعني بصير عندي 1 2 1 1 اكيد قدامها موان فوا جي، بلس باخد الكا بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الكا، بفضل عندي هيدا الديترمينون ضرب الكا. alors u vectoriel v c'est égal، بضرب 2 fois 1 وبنقص منها moins 2 fois 1، 2 fois 1 2، moins 2 fois 1 c'est moins 2، 2 moins 2 يعني 2 plus 2 بيطلع 4i، moins بضرب 1 fois 1 وبنقص منها 2 fois 1، 1 fois 1 c'est égal 1، 2 fois 1 c'est égal 2، 1 moins 2 c'est égal moins 1، وعندي 1 برا بصير عندي بلس 1 جي يعني بلس جي. كمان حتى اعمل كالكول لهيدا الديترمينون، بضرب 1 fois moins 2 وبنقص منها 2 fois 2، 1 fois moins 2 c'est moins 2 و 2 fois 2 4، moins 2 moins 4 alors c'est moins 6k، alors ce sont les composants de u vectoriel v، يعني 4 1 moins 6. بنتقل حتى اشوف الفيكتور نورمال à un plan. إذا عندي أنا ال OA وال OB هن respectivement le représentant de vecteur U et V. يعني أنا عندي deux vecteurs UV، عندي ال OA هو représentant لل U، وعندي ال OB هو représentant لل V. وإذا عندي أنا ال OC هو représentant للفيكتور W اللي هو ال produit vectoriel لل U et V. يعني OC هو représentant لل U vectoriel V. هذا بيعني ال OC بما انه هو ريبريزونتون لليو فيكتوريال في، معناتها هو اورتوغونال على اليو واورتوغونال على الفي، يعني هو اورتوغونال على الاو ا واورتوغونال على الاو بي. بما انه الاو سي اورتوغونال على الاو ا وعلى الاو بي، معناتها الاو سي هو فيكتور نورمال على البلان ا او بي. alors le produit vectoriel de deux vecteurs OA et OB c'est un vecteur normal au plan AOB, c'est-à-dire normal au plan déterminé par le point O, A et B. Une petite remarque, إذا عندي vecteur n هو vecteur normal à un plan P، alors tout vecteur collinéaire à n est aussi normal à P. يعني أنا إذا عندي plan P وعندي vecteur n هو vecteur normal على هيدا البلان، هيدا بيعني حيلا vecteur collinéaire على n، par exemple ce vecteur بما انه كولينير على الان والان هو نورمال على البلان بي، معناتها هيدا الفيكتور كمان رح يكون نورمال على البلان بي. بنتقل حتى اشوف الفيكتور كولينير، هي بروبريتي كثير مهمه بالبرودوي فيكتوريال. اذا عندي دو فيكتور u v non nuls dans l'espace، si u vectoriel v égale 0 alors u et v sont deux vecteurs collinéaires. يعني اذا عندي انا البرودوي فيكتوريال لدو فيكتور égale 0، هيدول الدو فيكتور بيكونوا دو فيكتور كولينير. عندي كمان ريمارك، أول ريمارك اليو كولينير مع اليو يعني كولينير مع نفسه، معناتها البرودوي فيكتوريال لليو فيكتوريال يو سي إيجال 0. نفس الشيء الفي هو كولينير مع نفسه، معناتها في فيكتوريال في aussi c'est égal 0. On a aussi اليو فيكتوريال في هو فيكتور اورتوغونال على اليو اورتوغونال على الفي، بما انه هو اورتوغونال على اليو معناتها البرودوي سكالير لإلهم ايجال 0. دو ميم اوسي في سكالير يو فيكتوريال في كمان ايجال 0. نفس الشيء اليو فيكتوريال في هو فيكتور اورتوغونال على اليو اورتوغونال على الفي، بما انه اورتوغونال على الفي معناتها البرودوي سكالير مع الفي ايجال 0. بنتقل حتى اشوف الالينيمون دو 3 بوان. اذا عندي 3 بوان A B و C
هيدول التروا بوان حتى يكونوا ألينيي بده يكون الأبي فيكتوريال AC إيجال 0. يعني إذا معي أنا الأبي فيكتوريال AC إيجال 0 معناتها الأبي والAC سون كولينيير، دو فيكتور كولينيير وعندهم بوان كومون بيكونوا التروا بوان A, B et C sont alignés. Une petite remarque, حتى يكون عندي 3 points A, B et C de l'espace forment un plan، هيدول 3 points لازم يكونوا ne sont pas alignés. يعني حتى يكون ال A وال B وال C déterminent un plan لازم يكون ال AB vectoriel AC différent de 0. ناخذ exemple. إذا عندي 3 points A, B et C بيطلب مني de montrer que ces 3 points sont alignés. نحن حتى نبرهن ال 3 points alignés بجيب الفيكتور AB وبجيب الفيكتور AC. أكيد الكومبوزون للفيكتور AB هن x de B moins x de A يعني 1، y de B moins y de A moins 1، z de B moins z de A c'est moins 2. نفس الشيء الكومبوزون للAC x de C moins x de A 2، y de C moins y de A moins 2، z de C moins z de A c'est égal moins 4. هلا il est clair que AC égale 2AB. إذا الAC égale 2AB معناتها الAB والAC sont collinéaires، معناتها 3 points A ou B ou C sont alignés. Ou bien avec une autre méthode. حتى برهن الAB والAC sont collinéaires بجيب الAB فيكتوريال AC لازم يكون égal à 0. حتى جيب الAB فيكتوريال AC حط الفيكتور دو باز اللي هن الE والG والK، حط الكومبوزون للAB 1 moins 1 moins 2، حط الكومبوزون للAC 2 moins 2 moins 4. حتى أعمل كالكول لهيدا الديترمينون باخد أول الشيء الإي بشيل اللين والكولون، بفضل عندي هيدا الديترمينون بعمل له كالكول moins 1 fois moins 4 c'est égal 4 moins 2 fois moins 2 c'est égal 4 بيطلع عندي 4 moins 4 يعني 0 إي. برجع باخد الجي بشيل اللين والكولون وبضرب 1 fois moins 4 c'est moins 4، 2 fois moins 2 c'est moins 4، moins 4 moins 4 c'est égal 0 selon J. برجع باخد الكا بشيل اللين والكولون، بفضل عندي هيدا الديترمينون بضرب 1 fois moins 2 c'est moins 2، 2 fois moins 1 c'est moins 2، moins 2 moins 2 c'est égal 0 selon K. بيطلع alors AB vectoriel AC égale 0. بما انه الAB vectoriel AC égale 0 معناتها les 3 points A, B et C sont alignés. بنتقل حتى اشوف des propriétés على البرودوي فيكتوريال. إذا عندي U, V et W 3 vecteurs non nuls de l'espace، on a أول propriété U vectoriel V c'est égal moins V vectoriel U. لهيك احنا قلنا انه الاوردر مهم بالبرودوي فيكتوريال. الU vectoriel V ما بتساوي V vectoriel U، هي الأوبوزي لل V vectoriel U. تاني propriété بتقول U vectoriel V plus W c'est égal U vectoriel V plus U vectoriel W. تالت propriété بتقول alpha U vectoriel V بتساوي U vectoriel alpha V c'est égal alpha U vectoriel V avec alpha est un réel quelconque. رابع propriété بتقول إذا عندي ال U وال V sont deux vecteurs unitaires et orthogonaux et si W égale U vectoriel V, alors le repère O UVW est un repère orthonormé direct. يعني حتى يكون عندي repère orthonormé direct بده يكون عندي ال U وال V sont deux vecteurs unitaires orthogonaux وال W بده يكون بيساوي U vectoriel V. بنتقل على الكالكول دير. الفورمول بتقول l'aire d'un triangle ABC égale 1/2 fois module للAB vectoriel AC. Et l'aire d'un parallélogramme ABCD c'est égal module للAB vectoriel AC. رح نشوف démonstration. إذا عندي triangle ABC وعندي ال BH
est une hauteur. أنا بعرف l'aire d'un triangle ABC c'est égal 1/2 base fois hauteur. يعني dans cette figure c'est égal 1/2 الباز هي AC والهوتور هو BH. من ناحية تانية عندي أنا التريونجل ABH est un triangle rectangle en H معناتها sinus للأنجل A بيساوي côté opposé على الhypoténuse الكوتي opposé هي ال BH والhypoténuse هي ال AB معناتها sinus للأنجل A بيساوي BH على AB يعني ال BH بتساوي AB fois sinus للأنجل A. بيصير عندي alors l'aire de triangle ABC c'est égal 1/2 fois AC fois ال BH هي AB fois sinus لل A. هلا من ناحية تانية الموديل لل AB vectoriel AC c'est égal AB fois AC fois sinus للأنجل A. هذا بيعطيني l'aire de triangle ABC c'est égal 1/2 fois module لل AB vectoriel AC. Et on a aussi l'aire de parallélogramme ABCD هو 2 fois l'aire للtriangle ABC. l'aire للparallélogramme هو 2 fois l'aire للtriangle. بما انه l'aire للtriangle هو 1/2 موديل للAB vectoriel AC بيصير عندي l'aire للparallélogramme بيساوي 2 fois 1/2 موديل للAB vectoriel AC يعني c'est égal موديل للAB vectoriel AC. بنشوف exemple. بيقول لي بالاكزامبل on considère dans un repère orthonormé les 3 points A, B et C. وبيطلب مني calculer l'aire de triangle ABC ainsi que la longueur de sa hauteur relative ABC. حتى اجيب l'aire للtriangle ABC راح اجيب الفecteur AB الكومبوزون لإله هني 2 0 1 والفecteur AC الكومبوزون لإله هني 0 1 1. Par définition l'aire de triangle ABC c'est égal 1/2 fois module للAB vectoriel AC. On cherche d'abord AB vectoriel AC. بحط الفecteur de base اللي هن ال EJK. بحط الكومبوزون للAB. بحط الكومبوزون للAC. بعمل calcul للديترمينant. بيطلع c'est égal I moins 2J plus 2K. Alors l'aire de triangle ABC c'est égal 1/2 fois module للAB vectoriel AC. الموديل هو radical للx2 plus y2 plus z2. الx هي 1 الy هي moins 2 والz هي 2. بيطلع c'est égal 1/2 fois radical de 9 يعني c'est égal 1,5 unité d'aire. هيك بكون جبت أنا l'aire de triangle ABC. بيبقى عندي اللونجeur de la hauteur relative ABC. أنا بعرف l'aire للtriangle ABC par définition هو 1/2 base fois hauteur. هو بده الهوتور relative ABC معناتها الباز هي ال BC. هذا بيعطيني l'aire للtriangle ABC c'est égal 1/2 fois الباز هي BC fois الهوتور. هذا بيعني الهوتور بيساوي 2 fois l'aire de triangle ABC sur BC. أنا ال BC ما معي إياها ولكن فيني جيب أنا الموديل لل BC. أول شي بجيب الكومبوزون للفيكتور BC هني moins 2 1 2 بيكون ال BC c'est égal radical للx2 plus y2 plus z2 يعني c'est égal radical de moins 2 au carré plus 1 au carré plus 2 au carré بيطلع c'est égal alors radical de 9 يعني 3 unité de longueur. بما انه صار معي ال BC معناتها صار فيني انا اجيب الهوتور بيطلع c'est égal 2 fois l'aire جبناه هو 1,5 alors 2 fois 1,5 sur 3 donc c'est égal 1 unité de longueur. بنتقل على البرودوي ميكست. أول شي رح نشوف par définition c'est quoi le produit mixte. Le produit mixte هو mixte de deux produits, le produit scalaire ou le produit vectoriel. Alors par définition إذا عندي 3 vecteurs dans l'espace on appelle le produit mixte de UV et W dans cet ordre les nombres réels notés U scalaire V vectoriel W est défini par U scalaire V vectoriel W c'est égal déterminant بحط الكومبوزون للU الكومبوزون للV والكومبوزون للW. فوق أول كولون عندي بلس فوق الثاني عندي موان فوق الثالث عندي بلس. c'est égal باخد أول شي الإكس بشيل الكولون واللين بقلبان الإكس بضرب بالديترمينون الباقي. alors c'est égal y prime y seconde z prime z seconde fois
x. برجع باخد الاي، بشيل اللين بقلبه الاي والكولون اللي بقلبه الاي، بيبقى عندي اكس بريم اكس سكوند زد بريم زد سكوند. باخد هذا الديترمينون بضربه بالاي والسين هي موان، بصير عندي يعني موان اكس بريم اكس سكوند زد بريم زد سكوند فوا اي، بلس باخد الزد بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الزد، بيبقى عندي هيدا الديترمينون فوا زد، يعني بصير عندي x بريم x سكوند y بريم y سكوند فوا z. Donc c'est égal y بريم z سكوند moins z بريم y سكوند فوا x moins x بريم z سكوند moins z بريم x سكوند فوا y plus x بريم y سكوند moins y بريم x سكوند فوا z. Aussi, on prend un exemple pour fixer l'idée. تعتبر عندي 3 فيكتور U و V W، عاطيني الكومبوزون لألون، بدي جيب ال U سكالير V فيكتوريال W. سي إيجال، بحط الديترمينون، بحط الكومبوزون لل U بأول لين، الكومبوزون لل V بتاني لين، والكومبوزون لل W بتالت لين. بيطلع ألور سي إيجال، باخد ال 1 بشيل اللين والكولون اللي بقلبن ال 1، بيبقى عندي هيدا الديترمينون فوا 1. موان باخد ال 2 بشيل اللين والكولون اللي بقلبهم 2، بيبقى عندي هيدا الديترمينون ضرب 2 بلس 3 بشيل اللين والكولون اللي بقلبهم 3، بيبقى عندي هيدا الديترمينون فوا 3. alors c'est égal 4 moins 2 fois 1 moins 2 moins 0 fois 2 plus moins 4 moins 0 fois 3. بيطلع alors U scalaire V vectoriel W يعني le produit mixte égale moins 6. ننتقل على الcalcul de volume. Par définition, le volume de parallélépipède ABCDEFGH بيساوي valeur absolue le produit mixte AE scalaire AB vectoriel AD. يعني حتى اجيب انا فوليوم للباراليليبيد بعمل كالكول للبرودوي ميكس AE سكالير AB فيكتوريال AD en valeur absolue. كمان لازم نعرف انه le volume de parallélépipède ABCDEFGH بيساوي l'aire de la base، par exemple هون الباز هي الباراليلوجرام ABCD فوا الهوتور par exemple اللي هو AE. هذا بالنسبة للفوليوم de parallélépipède. بالنسبة للفوليوم دو تترايدر، الرجل بتقول الفوليوم دو تترايدر A B E D. par exemple إذا كان عندي تترايدر A B E D، الفوليوم لهيدا التترايدر بيساوي 1 sur 6 fois valeur absolue للبرودوي ميكس اللي هو AE سكالير AB فيكتوريال AD. كان من ناحية تانية لازم نعرف إنه الفوليوم دو تترايدر A B E D par exemple بيساوي l'aire de la base. الباز للتترايدر هي باز تريونجولير، يعني هي l'aire de triangle AED ضرب الهوتور sur 3. بنروح لنشوف exemple. par exemple إذا كان عندي parallélépipède ABCDEFGH tel que الكومبوزون للAB هني 3 1 2، الكومبوزون للAD هني 2 moins 1 3، والكومبوزون للAE هني 0 moins 12 9. حتى اجيب الفوليوم للباراليليبيد هو par définition valeur absolue للAE سكالير AB فيكتوريال AD. بروح أول شي بجيب الAE سكالير AB فيكتوريال AD. c'est égal déterminant، بحط الكومبوزون للفيكتور AE اللي هني 0 moins 12 9، بحط الكومبوزون للفيكتور AB هني 3 1 2، وبحط الكومبوزون للفيكتور AD اللي هني 2 moins 1 3. alors c'est égal 3 plus 2 fois 0 moins 9 moins 4 fois moins 12 plus moins 3 moins 2 fois 9. alors c'est égal moins 15. بما أنه البرودوي ميكس بيساوي moins 15، معناتها الفوليوم للباراليليبيبيد
بيساوي valeur absolue للموان 15 يعني c'est égal 15 unités de volume. Et aussi le volume de tétraèdre ABED c'est égal 1 sur 6 fois le volume de parallélépipède يعني c'est égal 1 sur 6 fois 15 يعني c'est égal 2,5 unités de volume. ننتقل حتى نشوف 4 points coplanaires. On dit si OA scalaire OB vectoriel OC égale 0, إذا كان عندي le produit mixte égale 0, alors les 4 points O, A, B et C sont coplanaires. Sont coplanaires, ils se trouvent dans le même plan. بنشوف exemple. راح اخذ انا 4 points E و F و G و H. وبيطلب مني de montrer que les 4 points E, F, G et H sont coplanaires. On cherche 3 vecteurs formés par ces 4 points, par exemple le EF ou le EG ou le EH. Et on cherche les produits mixtes EF scalaire, EG vectoriel, EH. حتى اجيب البرودوي ميكست حط الديترمينون حط الكومبوزون للEF بأول لين، الكومبوزونت للEG بتاني لين، والكومبوزونت للEH بتالت لين. بيطلع عندي البرودوي ميكست ايجال، باخذ ال1 بعمل كالكول لهيدا الديترمينون هو 5 موان 12، alors c'est 5 موان 12 fois 1. بشيل هيدا اللين وهيدا الكولون، بفضل عندي هيدا الديترمينون بعمل له كالكول 2 fois moins 5 moins 10 moins 4 fois moins 1. برجع بشيل هيدا اللين وهيدا الكولون، بفضل عندي هيدا الديترمينون بعمل له كالكول c'est moins 6 moins 1 fois moins 3. بيطلع البرودوي ميكست ايجال 0. بما انه البرودوي ميكست ايجال 0 معناتها les 4 points le E ou le F ou le G ou le H sont coplanaires. Une petite remarque, إذا عندي 4 points E, F, G et H ne sont pas coplanaires, هيدا بيعني إنه ال E, F, G, H est un tétraèdre. هيك نحن بنكون خلصنا الكور لهيدا الشابيتر.